Y bueno amigos, pues bueno, vamos a mostrarle mi mini amplificador casero que hice. Está muy guau, está muy padre, suena muy fuerte. No quiero decir la palabra porque es muy, no sé si sea vulgar o no, pero no quiero que me lo, YouTube me reporte este video, pero bueno. Eh, en vez de decir esa palabra voy a decir muy fuerte, exageradamente muy fuerte, hasta rechina las bocinas y sinceramente en persona se escuchan pero muy diferente que en grabación. Espero que se escuche el sonido y ahorita lo voy a poner en la cámara para que vean también cómo se mueven las bocinas en vivo por decir. Pero bueno, ahorita voy a poner la música. A ver. Voy a poner, reproducir una música. Ahí está. Pero un cargado se sale, pero bueno. Los materiales que usé fue un transistor de potencia, un MOSFET PNP, una TIP, una TIP 29C, ahí está caliente, 040 de MOSFET de potencia con un capacitor de 2200 nanofaradios o microfaradios de máximo 16 volts y un cargador que está ahí de 4.2 volts en lo que funciona y una resistencia de 560 ohms y un conector y dos bocinas de 6 ohms. Pero bueno, voy a quitar el modo giro, no es giro automático. Entonces vamos a mostrarle de una vez. 3, 2, 1, 0. Put on it, I want fat, put on it on the fat, put on it, I want fat, put on it on the fat, put on it, I want fat, put on it on the fat, put on it, I want fat, put on it on the fat, put on it, I want fat, put on it on the fat, put on it, I want fat, put on it on the fat, put on it, I want fat, put on it on the fat, put on it, I want fat, hold up. Pues el secreto de... Pero no sé si está apagando la cámara, pero bueno. El secreto de esto es el tipo de... A ver, no voy a dejar la cámara. El secreto de esto es el tipo de MOSFET o transistor que usen, porque hay transistores que se usan normalmente sencillos. Son los NPN, los como A2 522, N algo así. Es un transistor NPN, no tiene tanta potencia como este MOSFET de potencia. Y este es un capacitor de 2200 microfaradios. Miren cómo se mueve la bocina. Secreto es así. Pero bueno, espero que les guste amigos el video. Perdón por todo eso, nomás que para eso tiene la bocinita se ve mejor. Se cayó esa bocina. Mucho mejor ahí se ve. Pero bueno. Me encantó mi amplificador sinceramente, eso luego hace su bus y bueno, normalmente eso el MOSFET se calienta demasiado, pero es normal, es por la función por dos bocinas, porque es para una bocina solamente, no para dos, por eso se calienta. Espero que no me reclamen por la música. Miren para que vean. Ahí le voy a subir el volumen para que vean todo. Te voy a bajar, miren. Miren que no amplifica.
Sinceramente les quiero mostrar unas varias músicas para que vean que eso no es un fake, nada. Tengo auxiliar conectado al teléfono y espero que se escuche bien la grabación. Lo que hace sonar más fuerte es el capacitor, sinceramente. Me costó conseguir ese capacitor porque le puse una de 140 microfaradios y no lo hacía rechinar como esto. Voy a buscar la música que la hace rechinar. Cómo se mueve la bocina. No sé por qué muestro solamente esta bocina, también música, pero bueno. Voy a buscar una más buena. Esta. Todo así para que lo vean en vivo, esa cosa, la bocina, porque sí, como vivo en vez de camaración y esa cosa, pero bueno. Voy a hacer un zoom. Estoy callando para que escuchen el sonido. Las conexiones de esto es tierra, señal y audio. La tierra va con el capacitor acá. El transistor lleva la polaridad entre esta esquina con la resistencia. Acá esta resistencia pasa acá. Lo voy a despejar. Esta resistencia pasa para acá y acá es de la bocina. Y aquí no entra la polaridad de tierra con tierra. De audio y de sonido se tiene que unir juntos para que se escuche más fuerte y se tiene que ponerle al capacitor. La otra, la normal, no, esa es la de tierra, perdón, la de la tierra va acá. Aquí va la de tierra y aquí va la de las dos. Y el lado positivo hacia la bocina. Esa es toda la amplificación. El secreto es este MOSFET. Este es un transistor MOSFET NPN y este es un capacitor de 2200 microfaradios, es decir. Persona se escucha más fuerte todo esto, sinceramente.